oras dihita saluhutna. Amang dainang nahinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus. Jupang dopehita di sada channel Advent Batak Ministry di parsajarata parsiajaran papituhon. Uluan di parsajarata amang dainang haporsyaon na tumimbo martangiang di parporangon. Ayat siya pilota ima say jumolo maluluy hamu harajon ni debata do hatigoran na dungi tambahonan na do sude akka ondeng tu hamuna. Matius onom ayat 33. Songon parsajarata di sabat botari asa hujahami parsajarata di sabat botari minggu on idaota mapiga-piga akka barita na arga saleleng ni halak Israel adong di tano parpadanan uju halak Israel pasahaton diri na sida tu debata. Sonari marsyajar mahita amang dainang di bagasan sa minggon ima di patorang na poso ni Tuhan. Suku-sukun dia amang pandita si marmata di parsajarat taon buasa debata mano nahon si Joshua laho manunat paparan na paduahon sian alat Israel diari padopangan ni. Patorokan namang pandita sumarmata jusotik mardongan mauliati. Salom horas madihita saluhuna damang dainang manang lidipe hita maringanan na sa itoktong mambege jala manonton channel YouTube Advent Batak Ministry. Ima namang bahas sekolah sabat marbahasa Batak. Tikyon marsyajar mahita ima sian hata ni Tuhan di parsyajaran papituhon na marjudul haporsyaon na tumimbo martangiang di parporangan. Mau lihat batu tu dia mang pandita si manukalit na mga lehon suku-sukun asa membahas parsejarata iba di hari Minggu na marjudul Pajolo Parpadanan. Buasa debata manonahon si Joshua laho manunat poparan na paduahon sian hala Israel di ari pandopangoni. Takas taboto di hata ni Tuhan di buku Joshua palimahon ayat na parjolo sahatu ayat papituhon di patorang lo disi songon dia si Joshua ditonahon debata ya si Joshua ditonahon debata asa manunat ima bangso Israel na dohot taripar ima tu bariba ni Jordan. Jadi sungguh sada alasan na di patorang di ayat paupaton ya ayat paupaton aka bawa aka parangan na keluar sian Mesir naung disunat nunga marmatean ima di padang gurun ya. Nunga marmatean di padang gurun di tonga-tonga ni pardalanan nasida menuju tanah Kanaani ya. Jadi akayanak kon nasida na sorang di pardalanan
Nahorang lobi 40 tahun ni di pardalanan na sida dang dope adong na disunat di pardalanan na sida. Ima na idok na generasi kedua di bangsoy na tolhas tu tano kanaani. Jala dito nahon debata asa nasida disunat si Joshua. Jala di do si di hatani Tuhan na King Joshua pasal na palimahon mulai ayat 1 satu ayat pitui ditonahon asa disunat na sida ya la disunat sian batu na diasah ya ayat padua dok kondisi asa dibuat dibayar piso sian batu laho manunat akka parangan na sumarsunat hidope na dohot taripar tuah tutano kanaani takas taboto songon dia hata di Tuhanon sian judul na pe pajolo parpadanan ya pajolo parpadanan memang monotabereng do dukon di mangauti luati barita na palasor rohasian akka pakkahap do panariparon batangay Jordan na gok halongan ikon makirim do rohata di paralon sian musuh alay adong na umarga siya parpurangan ni parangani ima parpadanan ni halak Israel doho de bata ya parpadanan ni Israel do de bata takas taboto bangso ni Israel boy manaluhon ima akar raja-raja dohot paranganna na adong diluat tano kanaani ya monang penasida dangalani gogo nasida ya dangalana gogo nasida makana ikon adong sada pembaharuan paimbaru parpadanan ya paimbaru parpadanan ni halak Israeli tu de bata marhite mangoloi aha na didok ni debata jala dung didok kon debata tu si Joshua asa disunat bangsoy diulah si Joshua ma songoni ya diulah si Joshua ma songoni nah pardalanata doh debata ikot toktong do gabelas ni roha di akan naong bidahen na dihita dada songon sada pambaheran lao manjako pasu-pasu marhite dina mangaradoti boti di akapatina jadi ikonadong do tutu dihita ya ikonadong do las ni roha ya songon sada ungkapan syukur ahama na boy tapelehot tu debata di pangaradotion ni debata di bagasang ulutta dang asa Holanda pota na haita Holanda pota pasu-pasu di sian debata alani na mangulahon aka podana mangulahon aka patina alay duk tahilala sude pangaramotion nei ya tahilala sude pangaramotion nei ikon tabaen do sada pujian tabaen do sada pelean ya na khusus tu debata marhite mangulahon lomoni rohani debata didok kondison di patupa nasida laho makalason partalian nasida doh debata nang paluhon nasida sian tano Mesir boasa ala ditata nasida ia parporagani debata do napunasa ya debata do napunasa ibana do na mga lehon na sida hamonangan dohot hasonangan ya luar biasa so ni di bagasa pergulota si ganupari apala ditikyon ya boy pehita saunari songonon boy pehita taruli aka haipason pardagingon haipason di partondion sudah idangalani gogota alay marhite alani holong ni rohani debatado tuhita boy hita taruli di aka pasu-pasuna ya jala di dok do muse songosada hatani Tuhan di Matius biduono ayat 33 di suraton do desi songonon hatani Tuhan sejumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna
dungi tambahononna do sude aka ondeng tuhamuna. Dungi tambahononna do aka ondeng tuhamuna. Dihita saluhuna aka naposo ni Tuhan aka ruas ni dibata manang di DP tamaringanan ya buhado tutu sioloi tona di debata do hita parjolo ta ulahon ahana di podahon ni debata di bahasa pergolota tahaposi do janji ni Tuhan marhite hatana naong tabege apala ditikyon pos do rohadita salhuna ikpa jolo otta do tutu parpadanata tu debata alanaha naong makilala do hita di sudedeng kalibasana na mga lehon akagogo, mga lehon akabisuk, mga lehon akapasupasuna di hita ganup si ganupari di pargasan pargolota. Jadi songonima songosada hata di Tuhan na boy patolhas di hita apalitikyon. Siagia matutunian totop tapajolo debatay bagasangoluta. Jara tabahan tapajolo parpadanata. Ya tay baru parpadanata si ganupari tu ibana asa unang lamman daw hita alay totop hita rap dohot ibana om masada persejaran na boy patorang di hita pa apaletikyon kupasaba di hita di bagasan maulihate Ma di amang pandita si marmata na patorakon parsejarata di hari Minggu. No yang masuk mahita di parsejarata hari Senin, suku-sukun di amang pandita si Tohang. Dia doa ke dalata tarbahen hita amang pandita nang uju hita dang mangulahon ulaon na baria. Asa torang silam di tonga-tonga adong di jolon. Di patorang amang pandita jo si Tohang mardongan mauliate. Mauliate ma upasa kami tomata padita yuli trismen simanukalit. Nang mangalia tiki dohot kesempatanon lau manulikiti parsejarata di hari Senin ima namaruluan pasca. Mauliate ma parsejarat si pola sahabat bahasa Batak na babituhonon paingotok kita ima taringot tusada uluan persiajaran ima hapor siau na tumibu martangiang di parforang. Mono huparohahod do dia isya pilota di minggon tung macai luar biasa do kinorhon. Ima nata surat di Matius onom ayat 33. Say jumono ma lului hamu harajaon di debata dohot hati goranna dungi tabahonon nama aka odeng diham. Mono taparate hodo ayat siapilono om managa besada no porlu situtu di aka permulat dari portibion tungaka gudang penamasa di hita alai mono tabaido sada tiki mengadului harajaon dot hati goran debata na lehonon na do aka pasupasuna di hita. Ido alana nakani disera suku-sukun na pinasaha niya mata padita si manukalit dia do akadalan na terbaik kita nang uju hita dang mangulaon ulaon na badia asa torang silangi tokto ngadong di jolotan. Adorak sotalusi ima suku-sukunon perlu do sulit kita tasawatik taringot tu berita pasca. Ia paskaon ima sada ari raya. Marariaya pasca ima ulaon paduahon na arga majuluani patudukon luati. Ari raya od diulaot dibo nyari diari pasat pulau patot di bulan ini. Khobar tupatik ni nasiat dewata. Lapatanna gobaran siat araya pasca pasahaton pangatusion na sumuru. Songo dia masuk na pangatusion na sumuru ini ima tabereng ma ahadona masa ditiki di
ulahon hari raya Paskah. Berita ni poparan na paguahon dipuka sian halongona. Diuduti dohot berita manari pari batangai Jordan. Mangulahon sunat jala mararia Paskah. Lahu borhat tuaka ari na argas itu tu mangido pangurupion sia Jehovah di Israel. Pangurupion sia Jehovah diakka haromion na mangihut di halunguton lao patudukon akka musuh ni halak Israel ima pangisi ni Kanaan. Rapon saluhut akka barita na perjolo hari raya Paskah patuduhon mamuka hari raya baru di ngoduni halak Israel. Jadi umma amang do tamu ina damang dainang nanya holongan di bahasa Yesus di nama raya Paskah ima paingoton bangsoi boha Tuhani mangurupi madongani jala mangiring-iring ngasida dia kapiga-piga tiki saya dan kaning ima ditiki mardalan bangsoi manari-pari batangai Jordan dungi mangulaon sunat dungi muse taringot tu pangurupion ni Jehovah tiaka hahomion na mangihut dihalunguton lau patudukon akka musuh ni halak Israel ima pangisi ni halak Kanaan. Suaksoni ng akuk ni marhite gobaran siyan anak ni biru-biru na ni pelehon ari raya Paskah pe mangulahi patuduhon tu panubusion ni halak Israel siyan parhatobanon di Mesir alai patuduhon na dohok do tujului patuduhon na dohok tujolo ima di hagogonok ni gobaran ni di bagasan anak ni biru-biru ni dewata. Saudara-saudari nani alongan di bahasa Yesus, om mana masa diakka na mari raya Paskah. Nong takasta paihut diakka piga-piga persejaran nong salku. Songo dia dewata mangurupi bangsa Israel. Haruar sian tano parhatubanon di Mesir. Lau manari-pari tolhas tu tano perpedanan ima tano Kanaan. Alai Paskah dohot ulau nebadia patuduhon sada gobaran na sumurong ima ia akan natinobus sogot manaripar borhat tu Kanaan benua gijang songon na binereng ni si Yohanes di bagasan alatanna manggobarhon hagogonokna panariparon ni punguan ni 124.000 di jolo habangsa ni dewata jalan marlasi roha di hagogonok ni Paskah do ulang nebedia di pesta uju anak ni biru-biru ni dewata. Jadi nakaning muse mula mahita tu suku-sukun dia do akadalan terbaik kita nang uju hita dan mangulahon ulau nabadia asa torang silangi toktong adong diculutta jadi dihita ada mangdainang nan yang holongan di bahasa Yesus lumobi hita saluhut nama naksihon adpen batak ministry persiajaran sikual sahabat basabat sada do kunci na boy mungkin sip parwahonota taringot tuna na boy bahenota ima boha asa boy totong silangi orang di julutta di ngolutta ima na perjolo unang manibil hita unang madaw hita siyan hasil tongan ni Tuhan songon ayat siapinon nakani say jumulo mahita taludui harajaon ni dewata dot hati orang
tapajolo hasit tonganna di ngolutta. Totu molodung harajau ni debata, hasit tongan ni debata, nata ulahur di ngolutta, pasti ikon torando di ngolutaon silangi di jolutta. Torang silangi totong adong di jolutta. Nappe so mangulaon ulon na badia hita, alay molo tapajolo do, harajau ni debata do asit tonganna, totu beliau ni debata do kita pasu-pasu, dohot totop kita masinondang, lao patuduhon honong nasihat Tuhan ta Yesus. Jadi alani rade mahita saluhut amado ina naposo na tua-tua nang nalagodang. Asa totok kita terus mangulahon ulaon na dinggan, ulaon na sitong, ulaon na niya halomon ni Tuhan. Marhite jumulu mahita mangalui harajan di mata do hasitongan na dungi tabangon na makapasu-pasu di hita di bagasa peronglat ta siganupani. So ngonima hira-hira hatorangan manang na alus ni suku-sukun di pasajarata di hari Senin upasahat mon puhut madongan mau liate horas ma dihita salu. Mauliat mga dia mempandita stohang na patarakam parsajarata di hari Senin. So nari masuk mahita parsajarata di hari Selasa, ima di patorang amang pandita purba. Suku-suku dia amang pandita, dia do akka ulaon partondion amang pandita, na terbain hita sonarion, na patuduhon, pangatusion, na sarupa dohot, na pajonjokon langgatan na robi. Patorok ko namang pandita purba Josotik, mardongan mauliate. Mula tema suku-suku ng pinasaan niya mga pandita sa Manukalit di pasajarata di Tikianon, di pasajaran hari Selasa, hima na maluluan langgatan hamubaon. Damang dainang di pasajaraton, pasajaran na Selasaon, suku-suku nakin di pasahat dia do aka ulaon pertodion na terbain hita sonari na patuduhon pangaptusyon na sarupa do pajongjok ko langgatan di Narobi. Damang dainang padang jongkon langgatan on emas ada ulaon na patuguhon na gabi kobaran pangulion ni bangso Israel di patik ni debata. Diaring ulo ni akka punasida langgata patuduhon bogas pardalanan nasida jadi kobaran na torang di panean nasida di luat naung binabaga-bagahon ni bata. Sonari di napajongjok kelanggatan hala Israel gabe sitidangi di hagogonop ni baga-baga nang nilehon ni tuopu ni nasida. Dison napajongjok kelanggatan gabe hagogonop na tutusian poda na dilehon ni si Musa. Joshua walu dison namang idokon ay 30-35 sa nomah mabuwa barita na arga di napajongjok kon tona jamita di bukon marhite padomuhon sada sian barita na jorbut situtu jalaguk padoboon manang naporang do sada na dulu situtu sada ulon na patugon parpadanan manang panobaon. Si Joshua mabuan hita tu sada jamita na arga na dipapatan di bagasa buku na di jolo. Ima Joshua dilehon huaso lao manguluhon hala Israel tu bagasa ngolu si pangoloi di parpadanan od di Joshua sada ayat pitu. Jala odang gabi kobaran ni si Joshua uju ni bukuon di Joshua 24. Dabang dainang nagabi sada tadda di hagogonop baga-baga ni bata aluaon na nila ni bata tu bangsa Israel ipajongjok kalaki ima langgatan hagubaonon. Di luar arga parporangan dohot padoboon adong do narumikko siani ima pangoloyo di patik ni debata padobon horasada sian akadala na manggonopi sakka ni debata di hala Israel dohot halua sadok manusia pangoloyo di hata ni patik gabesada suku-sukun arga di hapat teaon haluaon ni jolma manusia
Joshua manalin hata patik di atas ni akka batu bolon na hinapur asing sian akka batu langgatan asa deba ini akka batui na olo di suraton 10 pati ni bata pajong jokko sa batu paningotan na marsirang humaliang langgatan na dohot dengan paningotan hala Israel di tiap tianan hasurungan dohot ulaon na tasulat di bagasa padanani jadi ommah di bajong-jong jala di surat dom se di sali dom se ima si 10 patiki. Joshua gabe gebara sian je Hosua manang Yesus di bagasa padan na baru na ulaun na ima lau mabuan mulak manisiyay tu pangoleon di bata asa saut na sinakap na ikod do adopan na parporang do akka huaso hajahaton. Sakap bolo ni ima na lau pasauton dala perpadanan dihita ay manang piga baga-baga di bata gabi olo do di bagasan ibana jala marhite hite ibana do amen bayan hasangapon ni di bata marhite hite amin ima di 2 Korintus ada ayat 20 damang dainang dia do kaulawan patod dion na terbaik hita sonadon patuduhon pangatusyon ba talungobi na mangulah patik burjuma rare sahabat sudah matay patiki jalai ko memang dapat lamar panuk kuni ba bahasa pola ikko bayano sono pola iso bayano sono duna mangoloi pati ne bata nilom masyan ias ni rohani ba jadi dia do bodang amang dainang tergantung hita do dia na tolak taulah di bagasa kenon asaboyo gabe sada langgatan hamu baun maninggalon akahazahaton dukon adong ak kepadobo di bagasa pengulut dah tayo mah di bata do pelo kita di bata do menunggu kita omma saya dapat sejarah dita madongan moliati. Mulai tema dia pandita purba, napatora ko parsajarata. Noy masuk mahita di parsajarata di hari Rebo. Ima amang pandita sinambela. Suku-suku dia amang pandita sinambela, buasa masay somal taulahon tarlumobi uju saluhut na dengan mardalan di ngolupta. Patorok ka naman pandita sinambela sa sotik, mardongan mauliate. Ada sada sukun-sukunnya di son buasa masai somali taulahon tarlumubi uju saluhutna dengan merdalan di ngolum. Suku-sukunon di pasati mahombar tu hasomalan ni hita jolma manusia mangalupahon patik ni debata jalan mengalupahon debata sendiri. Gabi somal ya. Buasa masai somal itaulah. Imma alan na marikot hu dihita mangulahon ulam segano pari asa mangihuton tona ni debata. Atong taparsejarah ma. Parsejarah ton ima diuhirhon tuaka batu. Diuhirhon tuaka batu. Parsejarah ton na dienet masian Joshua 8 ayat 32 sahat 35. Tajahama jual asa takas tabigi ahado isini ayaton. Joshua 8 32 sahat 35 sonon mahatana. Dungi diuhirhon ibana madisi tua kabatui menduai patik nisi Musa na tersurat dia dopan nihalak Israel. Jadi sandok Israel dohot akas situana rodia kapartogi dohot panguhum jongjong akup di lambung ni poti dia dopan ni akka malim dohot halak lepi. Akan mengusung poti perpadanan ni Jehovah. Songoni paripe, songoni raja huhut, satonga ni robean ni halak dolok gerijim, satonga nari di robean ni dolok ebel. Songon na tinonahon ni si Musa na poso ni Jehovah yan
laho mamasu-masu bangsa Israel najol. Dung songoni dijahaibana masalhut hatta ni patihi, pasu pasui dohot toru-torui, sudah songona tersurat di bugasan buku patik. Indang adong nanggo sada hata sian salhut hata ni tonahon ni si Musa naso jinahan ni si Joshua di hadapan ni sandok luhutan Israel. Ro dia kaina-ina dohot danak, dohot halak dagang na manopang di tonga-tonga nasida. Songanima hatan ni debata. Nagabe sukus-sukun. Adalah patan ni pambahenan na digombarhon di bagasan ayaton. Jala dia do na ikon si pasahaton na tuhita sonaryo. Nakin adong di si batu na bolon. Ialah ikon diuhirhon si Joshua ma tu batui patiki. Ya. Jala saluhut bangso jongjong di lambung ni poti parpadanani dia dopan ni akamalim dot lepi. Jala sato ngasian pungwani adop dopak gerijim. Jala sapunguan nai ima dirobean ni idolok ebel. Ya. Dungi dijahahan si Joshua masalhut hata nipati. Ya, dijahahan si Joshua. Jadi disonta bareng dolok ebel. Dolok gerijim. Holandi 5 Musa do di surat. Dohot di natajahanakin di Joshua walu. Ayat 30 dohot 30. Ya. Ingana non ima nagabe sada perningotan inganan panjahaon ni pasu-pasu dohot toru-toru sian patiki. Jadi dong dua bagian na dapat kita siang persejarah tahun nama naringoti taringot tu pating noktino nahon ni si Musa tu si Joshua asa dipaingot-ingot bangsa. Ya. Jadi lau pasauton dua dalan na tinonahon ni si Musa. Ya. Jala 2 gunung. Na pola di surat tercan gunung gerijim dot gunung Ebel. Ya. Ima 2 dalan naolo ro marhadomuan dohot parpadanane. Jala pelean. Ya. Jadi dia kapelean Nabi Noan disima na menggombarhon pelean tu Yesus. Yesus Kristus. Naung manean toru-toru ni patiki asa gabeda potan pasu-pasu hita naro tu Yesus nama kaporsiai Yesus na manjalo patik ni. Didok Apostol Paulus di Galatia 3 ayat 10 tolu ditubus dohita sian burani patiki dinahona toru ibana. Ya. Hita tartobus sian burani patik alai gabehona toru do ibana humokopita. Laos dipatakas ibana mose dipatakas Apostol Paulus di 2 Korintus 5 ayat 21. Ondo dipatupa di bata. Nah, mai ya. Didok di 2 Korintus humokop hita gabe dosa ibana naso tumanda dosa luar biasa ya. Olo dotong Yesus gabe dosa humokop hita asa malua hita sian
burani pati ima dosa. Ya. Bahasa mahata parpadanani ikon diuhurhon tuak kabatu. Songoni do naksiam mulana nang disuratan jari-jari ni debatado patihi tu batu dua lebatu. Asa unang muba unang mosa. Molotuppe ditaban nari ditaban on ombun honau dan mosa. Alana idopen gabe sada sahit ni jolmas sahat rodi hati haon diarina parpudion sahit lupa. Ya. Jali buasa nakin sukun-sukun na. Buasa masay so malitaw laon. Alana lupa. Ya. Alana tung masay jot dohita. Ya. Jot dohita terlalap di hajol mota. Gok situ tu tabay nakasakap gok ulaon. Gabedanga dong be partikianta. Lau manaringoti hata ni debata. Lau mangingat parpadana ni patik ni debata. Lau sima bocirna ombayan hita gabe lupa tu debata. Idombayan na pola diulakon si Joshua mambayan salinan ni panuratan ni patik parpadanya. Tu batu na balga. Asa unang mubadonian unang mose. Asa dipaingot-ingot bangsa. Al sugari ma saluhut bangsay paingot-ingot hata ni debata. Mangaradoti patikna. Romar somba tu debata. Didok debata do. Dak tagamon tadi kono kuho. Manang ago okuho. Jalendak tagamon halu pahonoku pada naung binaheku tu opumuna. Ainong marpadan do na jolo debata dohut opun ni halak Israel imasya barab. Ida pun melata jahai di 5 Musai, 5 Musa opat atau sada, 5 Musa 6 10 5 Musa walu 10 sada. Nama naringoton asa unang tung dihalupahon. Unang dihalupahon roham Jehovah. Ya. Molo dihalupahon roham Jehovah, gabe amat terjadi. Jalandang be diramoti ho tonana. Uhumna dohot aturan. Ya. Jadi unang tahalupahon. Ya. Unang tahalupahon. Ima sahid. Lupon. Ya. Na say tahalupahon do ulaw na somal taulahon manang naso lihulahibe. Ido umbayan na gabi olo buruk langgatan di rumah tangga. Ya. Sanari pa itahulahi ma rotu adopan ni dibata. Lamar somba. Tapa jongjong ma langgatan naung burki. Tapa imbaru mamuse. Taulak ma mamelehon pelean na badia tiba. Ijala tapa imbaru matutu asa rohi tu ibana mamelehon dirita. Tapa imbaru ma parpadanane. Gabe sada ari nalaho pa imbaruhon. Hapor siota di debata. Asanggiat marhite na paimbaruhon hapor siota di debata. Di tengah-tengah ni jolma na makaholongi dirina ikon jupakta domuse hagogoon. Asa persidohot di bagasan sada punguan. Na sada di pangatusion maradopon portibion. Parange dohot haporsion nasarupa dohot ulaun nasarupa. Tuhat tajir. Namangulahon ulaun na badia. Ulaun na bonar. Iman na hinalomohon ni Tuhan tajir.
Jadi asa unang lupa hita tapa ingat-ingat mak ya. Buasa polekon di surat to ni asa takas di pajaha-jaha bangsoi. Asa unang gabe lupa. Jadi sayang ya matutumar hita persejarah tadi son diuhirhon tua kabatu. Dan sada perningotan asa unang beta halupahon. Buasa somal. Buasa macam somal itau lahon. Terlalu mau beiju salut na dengan mardalan dengan luta. Ala dengan gando perekonomian. Ala dengan gando mata pasarian. Rodo pe akasinamot. Ala ni jot mahita sibuk mangula arian borngin. Manogot na saro di potang niari. Gabel lupa hita. Ala ni tapi ingot-ingot ma. Ya. Jadi di tahun 2 Tuhan madihita besok. Di lahon madihita gogo lahon mangulahon ulau ta sugano parit. Ya. Sotung galehita, sotung malasita, romar somba tu adopan. Alai saya dipargogoi mahita mangulahon tonana. Tapai baru mapar padanani, taradoti mapatik ni debata, ta somba ma ibana debatata na mangulu silehon pasu-pasu. Songnima sahat ni persiajarata di ari rebon setuhan ma masuk hita. Mau lihat tema dia mang pandita sinambela na patorakon persejarata, suku-sukun dia mang pandita hutasoit. Ulaun dia do amang pandita na mambayan si Joshua pasuruton satokin ulaun na membagi-bagi luati. Patorokan amang pandita jo sautik mardongan mau lihat. Mau lihat ma di suku-suku ni amang pandita Yesi manukali. Ima na manukun nasida di persiajaran hari Kamis. Ulau dia do nama bae si Joshua pasuruton satokin ulaun nama bagi-bagi luati. Ia si Joshua dipasuru do satokin. Nalau mabagi-bagi akka tano perjanjian naung di leon ni debata. Buasa di pasurut, manang buasa di paso satokin. Alana di persejarata hari Kamis, namar uluan manang pakal ni persejarat to, malungun di hajong-jonganna. Malungun di hajong-jonganna. Lapatanna malungun do tu debata. Bagas joro ni debata, ima udung-udung ikut di patupa doi asa gabe mian debata di tonga-tonga nasida. Ikon adong do ima malungun asarap mian debata doh bangsoi di tonga-tonga nasida. Jadi AHP namasa naparjulo ikon debatado. So natar surat do di ayat siapilotai sai jumoloma lului hamu hara jaun ni debata. Dungi tabahonon na akka oteng tu hamuna. Tuhita saluhuna di tabahon. Molo parjolo do bagas joro ni debata tapaune asa sian bagasta debata na tapajolo. Gabe leonon na matuhita sikop saluhuna akka na tahapor luhon. Ido baina parjolo bagas joro ni debata tapaune tapauli tapadenggan nang saluhuna akka paragona. Didok do di 2 Musa 25 ayat 8 Rodisia. Soalnya mahatana. Jala ikon bainon nasida do diau. Sada inganan nabadia. Asonang maringan au. Hulakin jala ikon baheron nasida diau. Sada inganan nabadia. Asa maringan au di tonga-tonga nasida. Ayat sia sadok songon na hupatuduhoni tuho. Tiruan ni inganan dohot tiruan ni sude akka
akka parhohasna. Ikko songoni baeno muna. Ido lapatanna didok suku-suku ni buasa di paso manang buasa gabe satokin maradijo membagi akka ano parbagianani asa parjolojo bagas joro ni debata di pauli di pature ulaun nama bahen satokin di pasurut si Joshua ala ikon malungun tu debata asa debata nagabe mian di tonga-tonga ni bangsa Israel ahape na diula majadi ma hita pesongoni ma amang do daina di ripunan ni prasejarata hari Kamiso ikon tapajolo debata dungi akasakata dilian debata hobar tulu mendirohana sai di pasu-pasu tuan debata Jehovah mahita ganu mau liate ma di amang pandita utasoy na patorakon parsejarah tadi hari Kamis. Tuhita amang daina na hinaholongan nami di bagasan Yesus Kristus hami mandok mau liate tuhita sude na mangihuton Advent Batak Ministrion saya anggia mahita di pasu-pasu di tahun 2025 on.